Дзӕуджыхъӕуы Сабырдзинады проспекты дарддӕр цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Кусджытӕ архайынц ӕхсӕвӕй-бонӕй. Ныридӕгӕн уал сӕвӕрдтой гранитӕй конд къӕйдурты 2000 квадратон метры. Бацӕттӕ кодтой фонтанӕн фӕзуат. Трамвайты фӕндӕгтӕ та рацарӕзтой Горькийы номыл уынджы онг. Трамвайты электрон тыхы телтӕн ифтонг кӕнынц сӕ рухсдӕттӕн бындуртӕ. Куыстытӕ фӕуынвӕнд кӕнынц Уӕлахизы бонмӕ, 9 маймӕ. На данный момент производим. Ныртӕккӕ мах фӕзуаты бындур ӕмӕ гранитӕй конд къӕйдуртӕ ӕвӕрӕм. Ныридӕгӕн 10 000 квадратон метрӕй банывыл кодтам 2000 квадратон метры. Бригады архайы фӕндзай адӕймаджы. Цы рмӕджытӕй пайда кӕнӕм, уыдон фидар ӕмӕ хӕрзхъӕд сты. Ӕфсӕддон техникӕ дӕр дзы ацӕудзӕн. Паддзахадон стандартты домӕнтӕн дзуапп дӕттынц. Куыстытӕ ӕххӕст кӕнӕм пъланмӕ гӕсгӕ. Фӕуыдзыстӕм сӕ нысангонд ӕмгъуыдмӕ, 25 апрелмӕ.